por comodidad. Señores, hasta luego, muchas gracias. Bueno, ¿cómo? 2.90. La carpa es igualita. Y esto más con medidas de esto, no, y el carro está ahí, la ventana y la misma distancia todo. No, el carro está muy bonito, está bien. Dale una vuelta así para que caliente eso.